Rasulullah teutap atra droeneuh Rasulullah. Cuma ayah wa kan na aneuk keuchik kumon keuchik. Kan na tinggai cucoe keuchik. Nyang penting Rasulullah teutap jeuet. Nyang ka ikot ayah wa geuh teutap na teubé. Kiban ék geutheun ayah wa ka punggéng keudeh. Ka musti tabela atra ayah wa teuh. Lagée miseue jih. Ka meucéh hinan, dak di pusat meunan. Rasulullah neupeugah trok watée seumayang, "Hayya 'alas shalah," azan, beugöt, meudumpu. Ya? Waalaikumsalam. Rasulullah nyan kata Rasulullah nyan kana rayeuk teuk cucoe geuh di ayah wa hal, dan jahal. Meupeugah haji li azan ngon gugok. Ya? Nyata cucoe geuh biasa nyan. Cucoe ya awak jahal. Ya? Bukan Rasulullah kan na mengikut. Dia Abu Jahal kan di, kan na pengikut cit. Nyang cungup teutap na sabe tanyan. Hai tu. Oh, batak, teuma kan cukup teudeh ayah, ayah wa ka ujong meh keudeh. Ha, teuma kan geubeudôh bah kubeudôh droe-droe ku. Lagée Rasulullah, syiar Rasulullah geuba lé ulama. Syiar ayah wa geuba lé ureuëng he. Kan nyang meunan teumpat nyan. Soe geutulông? Ayah wa kat nyan. Ha. Rabu abéh buleuen Safa. Sunat doa buleuen, doa bak Allah. Troh ayah wa geuh, jak peue take, peuduek lam blang nyang keu. Meudoa ka hana salah. Nyang keu jak peuduek makanan keu entek nyan, nyang keu bak pujan nyan nyang salah. Meunyoe doa göt keudeh, tam khanduri hana meunoe udeh, hana jak boh-boh makanan, teuma tan jeuet. Cuma bak geutanyoe ka trok awak jih cungkai, nyang meunoe nyang habéh pajoh. Ilong ya ubeut lôn, habéh seudeh lôn. Dan geubi keu lôn, lôn puwoe, lôn pajoh lom, cukup mangat-mangat. Hah? Ho jak bah? Keudeh. Padahai tapuwoe hana cuba jok lôn, tajok kan elek keu ureuëng laén. Ka hana mubazir. Tameudoa lôn beugöt keudeh, tameukhanduri lôn, tulak bala, meujiôh bala, ya Allah. Teuma tasalah. Nyang ka salah nyoe keuh trok awaknyan peuék teuk abéh. Nyoe na tanyoe. Jadi bak jak boh-boh makanan nyan, teupatéh geuyue ata nyan. Mubazir peue kon? Nyang keuh nyan hinan. Jadi dalam tiep-tiep kata beutôi, itamong ata salah. Jeuet kon masa geutanyoe, masa Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Saba, Khalifah Saidina Utsman, jimeungon ngon Saidina Utsman, jianggap-anggap jitamong Islam, ék jipeubeulaku lagée nyoe, teunyata han geubi Utsman. Jak teuk nanggroe-nanggroe hana seubuet, nyoe keuh meunan peugah. Peue Saidina Utsman jipeugah nyan nyang hak pimpinan keu lé Abu Bakar, lé Rasulullah kon Saidina Ali. Ka geurampok lé Abu Bakar, ka geurampok lé Umar, ka geurampok Utsman. Cuma na pakat geutanyoe mangat trok bak droe keu Saidina Ali, pakat. Poh Utsman. Jih ban peundapat nyang iba lé Abdullah bin Saba. Cuma nyang geutanyoe ureuëng Ahlu Sunnah wal Jamaah, geuatô lé Allah, Abu Bakar na, Utsman, Umar na, Utsman na, Ali na. Nyan dalam ilmu Allah ureuëng nyan tu. Toh nyang awai mu, meunyoe duek Saidina Ali phon, meusidroe han teumeung. Teuntée neuatô lé Allah sepakat meusidroe hana khilaf. Geupeuék Abu Bakar. Abéh Abu Bakar, Saidina Umar. Abéh Saidina Umar, Saidina Utsman. Abéh Saidina Utsman, keunong Saidina Ali, mandum keunong. Di Abdullah bin Saba, peuék Saidina Ali beujeuet poh Utsman. Pat jipeugah, nanggroe hana pakat beuet, meunyoe saja Rasulullah, soe nyang ka patéh ata jih. Nah. Klik bak ureuëng maté, teuma tasalah. Rasulullah neuklik, neularang lé Rasulullah nyang geupoh-poh droe antok-antok droe jih. Meunyoe jameun nyata nyan, nyan cit kana majatuhin nyan. Nyang geutanyoe meuseue maté lakoe geuh. Hana seutia aneuk beuh geupeuék. Trok até teuh gata ka yatim, aneuk beuh ka yatim kah. Hana pat meungadu pulan, pulen, pulen, pulen. Peureulée peuklik ureuëng inong, peuklik ureuëng laén. Riek-riek droe. Tuboh malang, hai raja beuh, Hai Teungku, ék trok até neuh neutinggai aneuk nyoe Teungku, nam boh aneuk. Pakilong, nyan meuratoh, peurunoe meuratoh. Ha? Nyan ka tanya nyang tanya hareuem. Teuklik Rasulullah na neuklik. Maka Syahid Ja'far neuklik. Nyan nan ka neuklik geupeuhareuem meuratoh. Ya. Na tanya peunyakét na jameun. Tapi ngon na pengajian gadoh. Klik kiban han teuklik tu. Ha? Tapi nyang hareuem, maté aneuk. Aneuk beuh, aneuk beuh. Trok até ka tinggai mak, ka tinggai mak aneuk beuh. Pakon aneuk ka jak ka hana tinggai mak sidroe jinoe. Soe nyang nasib mak singoh aneuk? Nyan ma tu. Kan Allah Taala aneuk sang nyan. Nyan gata nyan nyang geupeuhareuem. Ha? Keuklik Rasulullah neuklik. Kan klik lam nyan punyoe nyan pun cuma meuratoh nyoe. Sang-sang hana Allah Taala nyang jaga.